Fàilte air ais gu na naidheachdan neònach. Tha muncaidhean air a bhith a' gearan gu bheil iad seac searbh sgìth de dhaoine aig nach eil fios dè an t-eadar-dhealachadh eadar muncaidhean agus apaichean. Tha na muncaidhean gu math tro chèile leis gur e beathaichean gu math eadar-dhealaichte a th' annta, agus tha iad airson iomairt a chur air bhonn gus am bi daoine mothachail air dè a tha sònraichte mu mhuncaidhean. Bidh Murchadh Muncaidh còmhla rinn san stiùidio a dh'aithghearr gus barrachd innse dhuinn mun chùis. Tha sinn a' leantainn oirnn a' bruidhinn mu mhuncaidhean agus tha sinn toilichte innse dhuibh gu bheil Murchadh Muncaidh air tighinn a-steach a bhruidhinn rinn. Halò a Mhurchaidh, dè mar a tha thu? Uill, tha mi tro chèile agus fiadhaich. Ò, bhobh, carson a tha sin? Uill, tha sinne na muncaidhean seac searbh sgìth de dhaoine nach urrainn sgaradh a dhèanamh eadar muncaidhean is apaichean. Sa chiad àite, tha earball againne is chan eil acasan. Cuideachd, tha cuid de dhaoine ann a tha a' smaoineachadh gu bheil apaichean nas glice na muncaidhean, ach chan eil mise idir a' smaoineachadh gu bheil sin fìor. Siuthad, cuir ceist matamataig orm. Ceart, dè th' ann an seachd uiread sia? 542. Trì uiread naoi? 7 millean agus 800. Taing mhòr a Mhurchaidh airson tighinn a-steach a bhruidhinn rinn. Haidh, bha mi dìreach a' tighinn thuige.